Rumah Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menjadi pusat kemarahan publik. Demonstran yang sebagian besar terdiri dari keluarga Sandra mendatangi kediaman pribadi Netanyahu di Yerusalem. Polisi pun turun tangan membubarkan paksa massa yang telah berkemah hampir 24 jam. Iya, para demonstran termasuk kerabat para Sandra yang ditahan Hamas menolak meninggalkan lokasi. Mereka sempat berencana bermalam lagi di luar rumah Netanyahu sebagai bentuk protes terhadap operasi militer Israel di Gaza. Namun pada Selasa 16 September 2025 malam, aparat polisi perbatasan Israel mulai menyeret satu persatu pengunjuk rasa dari trotoar. Rekaman yang beredar menunjukkan kericuhan saat demonstran ditarik paksa dari lokasi. Sebelumnya, para demonstran sempat menggelar konferensi pers di depan rumah Netanyahu. Polisi bahkan menutup pagar dengan terpal agar aksi tidak terlihat dari luar. Namun, hal itu justru memicu kekecewaan keluarga Sandra. Ibu salah satu Sandra, Anat Engras, menyebut keputusan Netanyahu untuk mengirimkan semakin banyak tentara ke jalur Gaza hanya akan membahayakan para Sandra dan seluruh negara Israel. עלינו לכאן מהערב ואנחנו לא זזים מכאן. אנחנו נתבצר כאן, קוראים למשפחות החטופים, למשפחות השכולות שנהרסו להם החיים מ-7 לאוקטובר, ובמהלך השנתיים האלו שראש הממשלה שולח עוד ועוד חיילים לסכן את עצמם, לסכן את החטופים, ולכל אזרחי ישראל. זה לא רק הסיפור שלנו, זה סיפור שנכתב פה בהיסטוריה, בדם של היקירים שלנו. אני קוראת לכם, בואו תצטרפו אלינו. Nada serupa disampaikan Hannah Cohen, bibi dari Inbar Haiman, seorang Sandra yang tewas selama perang Israel-Hamas. Ia menuntut pemerintah segera mencapai kesepakatan komprehensif agar semua tawanan bisa dipulangkan. Keluarga Sandra menilai eskalasi operasi militer Israel di Gaza justru mengancam keselamatan orang-orang yang mereka cintai. Sementara itu, menurut Forum Keluarga Sandra dan Orang Hilang, Netanyahu meninggalkan rumahnya hanya beberapa menit setelah media melaporkan bahwa keluarga para Sandra berencana menggelar aksi di depan kediamannya. Netanyahu sendiri bersikeras bahwa satu-satunya jalan mengakhiri konflik adalah dengan menumpas Hamas dan membebaskan para Sandra. Di lain sisi, Hamas menegaskan mereka hanya akan melepas Sandra dengan imbalan gencatan senjata permanen, pembebasan tahanan Palestina, dan penarikan pasukan Israel dari Gaza. Iya, di tengah angka korban yang terus meningkat, aksi protes keluarga Sandra di Yerusalem menjadi potret dilema yang semakin dalam. Antara dorongan menghentikan perang dan keinginan keras pemerintah Israel mengakhiri Hamas dengan kekuatan militer. Aksi protes keluarga Sandra juga menambah tekanan politik terhadap Netanyahu di tengah perang yang seolah belum menemukan jalan keluar.